ke Saint John Mary Vianney Parish Nongkasen kalayo biang Sohblei pat Lyngdoh Sohblei ubedai uwe niki Dikon jang kapalang ya ubala tip kumbu Dikon de Saint John Nongphud CSC uban long ru Sohblei basan nakate ka Parish ya utiu Dikon layo ban Pynkyntang Lyngdoh no lengba ka jingle niam do Lyngdoh sat ka Nongstun jelan niam Most Reverend Wilbert Marwin ya kabala penlong ka Saint John Mary Vianney Parish Nongkasen Hagati kesngi lagi hajar ngut kiri ungai kebalang Katolik kilawan ban sakilang yang ketika sengi bakerpang jong kebalang bad hagati kesngi la yo ruban rakhi lekman ni jubli rupa jong ka Parish ke belakang jo shu momer ba pesan lasdang yang jingle niam da ka procession jong ki Lyngdoh bad Lyngdoh sat ulu yo ban pendap bigan niam ki rukom nadu ko ba pensle da ko umpanyang ban pensmai ban pen khamti ka khuri jong ka sakramen ba kho jo Wkhd Saint John Nongphud bad ki wei ki jingle niam Hadirin kata ki kemegi kepabat ki bahayeng asem jong Lyngdoh thamai kila yo ban penpong ajan pong ki Lyngdoh yala ukon bad hadirin kata Wkhd Saint John Nongphud ulayo ban shem ke jing terwa bolai shem talang rengkat Lyngdoh sat ban pendap ya ke jing kinyai ke mas bakoi ke jing seng no phai sngi pat Lyngdoh Sohblei thamai kata Wkhd Saint John Nongphud ulayo ban pendap ke jing manis sakramen bakoi bad kerku penwai hagate ke sngi lai don lang ru Wkhd John Albert Rendathiang Parish priest ke Nongkasen Parish Padar Ansem Nonglang, Vicar General, bat ki ki sister ki brother bat ki riunget ki bana ki shnong paper ringkat ki hajar ngut ki riunget ki balawan sa kilang yang tiga sengi rakhi jubli rupa bat sengi Pynkyntang Lyngdoh Sohblei jong Saint John Mary Vianney Nongkasen Parish u Lyngdoh Sohblei bathamai ka tau Wkhd Saint John Nongphud udei ukhon jong ka kong Mistoril Nongphud bat uba tua star penlang nakashnong ti saw khlem bat udei ukhon basaw nagi khandai ngut shipra Ilarai kot bakiman bantendek ha kakung kecing start bau mesin baku dua yapi ya kali kadeki balapan kamti hati banten priang ya kati nublei dan kor ha pada kahikai dunia ya kecingnya Katolik Oi ilarai kot bernamon Ilarai kot bakiman sem banten denta da kecing nublei pada kecingnya ya kecingin ya kecinghikai pada kecinglet cingkam jom Yesus Kristus na kabenta ka burong ublay kat kecingkiu irat jom kipat Kristan ha kecingin blay kat kecingay kat kamtam ya kecingkinya Eucharis ya kesakramen cingmapok cingkan Yesus kat kum kecinghikai pateng jom kabalang Oi ilarai kot bernamon Kohemen ko para kasih rai trong daging snei ublay. Tungin sim kato kani ki jimpusan na ki jimpule ki banglayo muta kasih. Hamtama ka gospel beliau snow ba ujisu ba tren habun rukom na kabenta pergi ya kecil snei ke Sohblei. Kumala ongna dupasang suk ibai snei naba elsa snei ki. Kini kikirkin di jom Yesus. Lada mangi snei yaki wei ublei uni snei yami. Lada mangi snei iwei pat in sayok kaburam jom kecil snei akmat Sohblei. Ka gospel minta resmi kaya tu yani pamtam jadi kita kong Yesus laong kacing sut hati abang Yesus ada di pat ulakiu ulayat sodong hendak diberi itu hendak kemaria Magdalena kaca apostol kila kendu yang Yesus Andai baru ke apostol kila kendu yang Yesus tangkin dia Petrus batu Yohanes kila kendu yang Yesus kila ini andai Maniloseu apostol Thomas unsem ladon abau Yesus lawan abau lapau haki unsem ladon bal unsem mane andai Yesus lawan yang har asin kebalai Bau akren, bau yaki, dia donang harta kekamranen, dijingkan kelakang baru, Andre Yesus lawan rum, apleng jongki,
baru ong yaki ali Sohblei Nongkasen sut yaki Kohen ko para kali ko lagi bentang kita kong sangkam jong kecing isnei jong Sohblei ada jing in jongi abawan ra ya kecing sut mano bakwa kanam yo kecing sut Ibriu hari kepercayai kiwat ya kecing sut Mga makiwan di kecil Waladani di bersyong mentangi di bersusuk Lada kasyik kesmi di selulinga Lada kecakasyong kamjang di bersusuk Lada kecakasyong keslap di selulinga Lada kecakasyong kelepat di berpau sebarang kita kecil Kiwat ya kita kecil kendik Kiwat berbuat kecil Habang ni Parish kecilin berbedeman kesmi Gidon kam barbol dengan kecil. Kecil kata mesin, bangunan kuslai, bangunan kuslai. Hari bulan Ibriu ki kuslai hari kepercayai, ki milah, ki shen dengan kecil. Hari justru mentagasi lawan terwah hari Kohen kepala. Kumbau terwah hati apostol, ulah terwah niru mentagasi uang kecil suci. Kohen kepala, lalu ini Ibriu ki bakwa ki kecil. Minsa shen au Yesus. Om dan dah kawai pakai Yesus kebalaban ai jadi. Kenau ya kene. Kijing janjar ka kijing tu den seperti wala ki download kanu. Lada undon ka Yesus no play minum do Yesus. Dan ya kene Yesus ke jong Yesus kebalaban ra hani mata.